Ina nga jing u Manipur MLA election chu kichai in chule vote counting jong akichai in result jong asoh tan. Koi party chu hat ham ti chu iboncha kei in ihesoh kei tauvin. Adehset in eiho nam sunga kona jong, mi 10 jen MLA hung kaidoh um jin amaho jouse chu ikipapi uvin ahi. Ka sopite ho, election sunga chu party jat chom chom a kona election te dinga idin di mong ahi. Hiche chu election dan ngai mong ahin, tengle hatteh na ikiteh diu mong ahi. Ahinla election result ahung soh a kona hi, ilungthim u le ilungput u chu, ikhel u ngai hi ahi. Mipin ilunggel diuva themkhat kahin seinom, thil ni kahin seinom umin, hiche chu hiche hi ahi. Koi party a kona hung kaidoh hijongle, election result asoh a kona chu mipi chun ikipapi diu hi ahi. Chutengle ahung kaidoh ho chu itosot diu hi ahi. Chule anina a kaseinom chu ipi ham iti ahile, koi party a kona hung kaidoh hijongle, adehset na inam mite a kona representative dinga lhendoh a um ho chu itaopi ding jing diu hi ahi. Phatecha ama ama constituency a mipi ho ding le adehset na nam mite dinga natoh theina diuva chu Pathen henga koi party a hung kaidoh henlang, koi chu hita jongle amaho dinga chu taona ineipi jom jing diu ahi ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Chule kipa umtah a, MLA hung kaidoh hon jong, nalunggel diuva kahin seinom chu nahepouve tia kaseina ahipon, hinla mipi thalenga kahin request nomna chu hiche ahi. MLA kitepehna chu mi tamtah nakiteh u hi ahin, mi li le nga nakiteh u hin hiche ho lah a chu, party mi kihom khen sau sau hi ahin. Hinla, MLA natet sung uva chun party representative hijongleu chun, hiche result ahung soh a kona MLA nahung hi phat nauva chu, elected MLA khat nahi phat nauva chu, nangho party seh seh ding representation hitapouvin, nangma nangma constituency a mipi jouse thalhenga representative chu nahi tah jeh uva chu, koi chu gahita jongle nami nasa a nangaito uva, nangma nangma constituency a um mipi ho phatchomna ding le gamsung phatchomna dinga chu lunglen tah kenga na natoh diu ahi ti hi, kahin seidoh nom hi ahi. Adeh in Kuki nampi sunga kona, nam mite lah a kona, MLA mi 10 lhendoh thei a ahung um hi, mun dang danga Kuki nam mite cheng hon jong kahin kipapi u hi ahi. Ga kisei chen jep le, state dang dang a hin nam mite hi kium jongle, MLA ga tehna ga din theina ding, ahilouleh elected ga hina ding mun chu constituency jong, reserve constituency jong kinei jou lou hi ahin. Hia chu nam mite state dang dang a um ho jong hin, Manipur a um ho hi kahin kineppi u ahi ti hi naimil lou diuvin kasei, kahin nge nom in ahi. Hijeh chun ka kineppi nau hi, mipi ding le adehset na nam mite dinga natong dinga, deisahna nachan uva lhendoh ana um nau hi natohdoh theina diuva, phatecha lunglen tah kenga na natoh uva Pathen ginga, mipi ding le gamsung dinga na natoh diuvin kahin tem nom in ahi. Hijeh chun avelin tu chunga nam sunga kona MLA mi 10 kilhengdoh ho nam miten kahin kipapi uvin ahi. Chule abana MLA khat, mipi thalheng khat nahi nauva, na natoh nauva Pathen panpi nachan theina diuva jong kahin taopi jom jing diu ahi ti hi kahin hetsah ahi. Hiche video ana ve jouse na umna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.